Sanibonani molweni nenamkela ke zaseTV ngesiXhosa. So usibongile ke bethunana ngakusasa emveni koba ebebaleke ovusi nophetheni ngezolo. Ubalisela ke uzama ke phofu akabalisi ngaphandle ba ubuziwe uyapakisha. Uyambuza umba upakisha kwenzekani uyaphi? Uthi omnya inoba ndiyagoduka. Ngenxa yento eyenzeke eofisini kaJabu. Uzama uzamile ukuchaza into botheni ngamcacisile. Bathe besathetha ke baphazanyiswa ngomnye kambiza ngomzala. Ofike phethe ikome namanzi ethi uzohlambela kwalapha eca kwabo. Ube ngathi uzama uyacaca ubungifam Julia ngoku into liyenzayo. Sibongile ngapha uthe xa ethi uyaqhubeka uyapakisha kanti impahla yakhe akayivalanga kakuhle suitcase. Gxumpa impahla emanzini kulamanzi kamzala. Hayi avele yayimesi yonke lento. Kwakubi kusibongile uyaqala yakhala ke ngoku. Umthulisile ke uzama esithi ke makaxelele uJabu kwenzeke ntoni aze aphume kuyo yonke lento. And makaye kube zenza usizi apha usibongile umxelele ke uba wena ubazi abantu bakwaDlamini baba ngabantu kanjani and bandenzani mina. Umuntu ofana nami nawe akayonto kwaDlamini. Uzamile kumcebisa ethi makajonge kwi-future ngoku ethi kanti iBhayibhile yakho ithethe ithini apha kuwe. Ufuna ukuthi uThixo ukususe exopho ezokuhluphekisa apha. UThixo usazakwenza izinto ezinhle ngawe. Ngelishwa ke ayikho into engenziwa ngabantu bakwaDlamini to stop your blessings. Wathi yilwa my friend, yilwa ungavumi ngamaphupha akho. Kwindlu kaKwenzo noNomalanga igqurhakazile nguNomalanga understand uba uKwenzo wayekhathazeka kangaka ngoNomfundo and uthi izinto ezinje ziyenzeka kodwa lonto ayithethi ukuthi impilo kumele ime. Already we've missed our flight. Yamphambanisa ke leyo uKwenzo ethi eyona nto oyihoyileyo wena kukuba uphoswe yiflight. UNomalanga uthi andiku-understand uba why eyakho impilo kufuneka ime because of umuntu obe careless. Othuke uKwenzo ethi how can you be so insensitive? UNomalanga uthi thina siqala impilo yethu njengo-husband and wife. Uyondixolela uba ngaba ndistinji ngale nto endiyithethayo and wena ubona uba xa unosizi kuzombuyisa na uNomfundo. And yena umile ke loba ke akayanga kwi-honeymoon. Yeyiphi enye into ekumele ayenze ukubonisa uba uyavelana yena noNomfundo. uKwenzo uthe ifani ke indlela obonisa ngayo uvelwano. Hayi ke uNomalanga wayitshintsha yonke lento wayenza ngaye ethi why uKwenzo engabehave njenge-husband yakhe. uKwenzo uzamile ucacisa ke emgxeka ethi sukudibanisa izinto ezingadibaniyo. Wazi kakuhle uba mna ndikhuliswe ngu-auntie impilo yami yonke njengangoku akekho owaziyo uba ufile okanye uyaphila and asazi uba ifemeli yakhe injani apho ikhoyo. Wena into oyicingayo zii-flights ne-honeymoon. UNomalanga uthe ufuna azive enesazela ke ngoku ngoba ucaba uyamdyobha. Wabe sithi masithi ke uNomfundo ke ubhubhile ke uzokwenzani? Uzomvusa ekufeni? Une-superpowers ngoku wena? Hayi ke uKwenzo vele wathi wow enikina intloko ayikayikholelwa lento ethethwa yile nkosikazi yakhe. Usibongile ke nanko efika eofisini ebulisa kuJabu uthe esatsala isitulo ethi uyahlala. Wathi uJabu no ungahlali awuboni na uba ndibhizi. Usibongile uthe uyazazi wenze ntoni. uJabu uthe makangabe eyicacisa koko iGen X team ayisamdingi. Uthulisile uzomfowunela amxelele uba ibhasari sekhona okanye ayisekho na. Wabe sesithi ndicela xa sowuphuma uvale umnyango. So uphume apho ephoxekile engazi uba makathini. Umane efonelwa ke ngutatakhe yayizulisela ifowuni akade ayibambe kodwa ke lingeni ude wayibamba ke. Apho sayibamba khona utatakhe wabe ese-excited yambalisa ngento zasemakhaya noba ngobani abafuna uzofunda. Wabe seqalisa ke sitsho kusibongile hayi tata mna ngenzeka into yoba andisaziqhubeka ndifunde apha because uJabu ubize i-meeting ne-client yakhe entsha xa ethi nguPhetheni noVusi. Then ke yena kuye waphuma wabaleka. Udade uthe makazama amxelele ke uJabu uba kwenzekani. So usibo uyatsho ukuba uzamile but uJabu akafunanga nokummamela. Uthi uyacinga into yoba umgxothile. Udade ubuze ukuba ithini ke ngoyinto yebhasari. Usibongile uthe uzawulinda bona naye akazi. Uthe ke angakhathazeki uzozama ukuyilungisa yonke lento.
akazi kanjani, kodwa-ke uThixo uzompha amandla. Iy'nyembezi-ke zishiyeke zizehlela-ke kuJangase sezindaba zibuhlungu zoba umntanakhe kungenzeka uba abuye esikolweni. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi, bye.